Leader kepada semua ketua-ketua, especially yang ada tim baru yang recruit a new team, anda kena dengar video ini sampai habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada tuan-tuan dan puan yang menonton video ini. Thank you so much kerana menonton. Dan kepada yang belum subscribe channel Rizal Rashid, anda boleh tekan button subscribe dan juga tekan bell supaya anda dapat notifikasi bagi video-video kita yang terbaru. Dan untuk kali ini saya akan kongsikan video tentang 3 tips bagaimana kita handle staff baru ataupun tim baru ataupun new recruitment. Tuan-tuan dan puan, pernah satu hari masa tu saya baru masuk kerja lagi lah. My boss minta saya settlekan borang 49 dan dia kata minta initial macam tu lah. Dan saya pun again lah, saya prepare borang 49 dan problem dia adalah saya tak initial. So akhir sekali saya yang kena lah, which is tender itu tak complete. Dan akhirnya sebab saya juga maksudnya documentation kita tidak valid. So memang bos saya marah sangat-sangat. Dan of course it was my fault. Sebabnya satu, saya tak tanya. Dan masa tu tuan-tuan dan puan, saya pun macam okay, bela-bela katak lagi kan. Tapi poin saya adalah, sekiranya anda pernah menjadi seperti saya, tuan-tuan dan puan-puan, ataupun anda adalah seorang leader, anda kena dengar apakah 3 perkara yang kita perlu buat untuk staff kita yang masih baru, untuk tim kita yang masih baru, ataupun orang-orang yang baru join dalam grup kita. Alright? So, yang pertama tuan-tuan dan puan, bila kita sebut tentang tim baru ataupun new members, kita tak boleh assume yang mereka tahu apa yang kita tahu. So, itu yang pertama. Again, kita tidak boleh assume, kita tidak boleh andaikan yang mereka tahu apa yang kita tahu. Sebabnya, tuan-tuan dan puan, assumption adalah musuh kepada komunikasi. Of course, mungkin kita tanya dia, mungkin kita bagi tahu, takkan itu pun tak tahu, ataupun takkan, kenapa kau tak tanya kan? So, jangan. Sebagai seorang leader, kita perlu mengambil tanggungjawab adalah never assume. Kita jangan assume. Pernah satu kali tu kan, tuan-tuan dan puan, kami nak buat postage lah untuk saya punya buku-buku. Dan bila kita minta one of kita punya new team member, tapi this was kejadian ni sudah berlaku few years back lah. So bila kita minta dia buat postage, dia beli sampul tu dan kemudian dia bawa balik office. So macam, itu pun tak tahu ke? Sepatutnya kau pergi, kau pun pegang buku tu kan, post je lah. Tapi salah kami juga sebab kita assume yang dia tahu apa yang dia perlu buat. So poin yang pertama, anda seorang leader adalah jangan assume mereka tahu apa yang kita tahu. Alright? So yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan, verify. So kita sebagai seorang leader, apa-apa message yang kita nak sampaikan supaya tidak berlaku miscommunication, kita kena verify. Dia faham ke tak? Alright, kadang-kadang tim kita tak nak tanya sebab satu, dia takut, yang kedua dia segan, dan yang ketiga dia tak tahu apa yang dia perlu tanya. Jadi kitalah sebagai seorang leader, kita perlu verify dia faham ke tak. Dan salah satu cara untuk verify adalah dengan minta dia recap ataupun ulang semula apa yang kita sampaikan. Contoh, okay, Halim, boleh tak you tolong ulas ataupun ulang semula apa yang saya minta? Okay, so Halim akan ulas, dia kata begini, dan maksudnya yes, dia sudah maksudnya faham apa yang kita sampaikan. So itu adalah yang kedua. Again, yang kedua adalah verify. Okay, dan yang ketiga tuan-tuan dan puan-puan, jangan sekali-kali kita rendah-rendahkan ataupun jangan sekali-kali kita compare kita punya team member yang baru dengan yang sedia ada. Sebabnya mereka seolah-olah komputer yang masih baru, yang tak ada filing yang kita sudah ada selama ni. Alright? Dan bila kita compare, bila kita start compare, takkan itu pun tak tahu. Kan benda ni dah sini yang buat kita start compare dengan staff yang dah masuk sebulan awal daripada dia, 2 bulan awal daripada dia, ataupun setahun awal daripada dia. So tuan-tuan dan puan, nak senang faham, tim baru ni ataupun staff yang baru ni di seolah-olah komputer ataupun laptop yang tak ada file lagi, tuan-tuan dan puan. Bayangkan anda beli satu laptop baru, dan bila anda beli satu laptop baru, anda tak pernah install satu-satu software. Alright, contohlah anda selalu menggunakan OBS, tapi untuk komputer baru ni anda tak ada
apps ataupun software OBS tu. So anda cari macam mana sekalipun, OBS tu tak akan keluar unless kita connect dia dengan Google lah ataupun dengan internet. So point saya adalah tuan-tuan dan puan, kita kena tahu, kita kena faham bahawa staff baru kita tak ada file tu. Jadi kita lah yang sebagai seorang leader, kita perlu membuatkan ataupun kita perlu mengadakan file itu dengan memberikan contoh expectation seperti yang kita nak. Jadi kepada semua leader, semoga ianya bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.